O campo de fútbol da Fieiteira albergará entre o 25 e o 26 de maio a preto de 1.300 rapaces dos 45 equipos que participan no Torneo Internacional con Gansa de fútbol base. Ademais dunha nutrida representación de clubs galegos, destacan os principais equipos a nivel nacional, co Real Madrid xa confirmado, así como internacional, xa que estarán presentes equipos portugueses e franceses. Más de 1.300 niños, 45 equipos, las canteras, las mejores canteras gallegas, desde el Depor, el Celta, el Racing de Ferrol, el Val Miñor de Nigrán y tantos otros, las mejores canteras españolas, con ese invitado especial que es el Real Madrid. Estarán representadas seis comunidades autónomas, porque ven equipos de, bueno, de toda Galicia, ven de Asturias, ven de Valencia, ven de Aragón, de Andalucía, e a nivel internacional pois temos de Portugal e tamén un equipo que vén de París. Serán 45 equipos, cerca de 1.300 rapaces que estarán xogando entre o sábado e o domingo. O promotor do torneo, Julio Mariño, quixo agradecer a gran implicación das empresas da comarca que fan posible a celebración dun torneo de tal envergadura, con Congalsa como principal patrocinador e Yago Iglesias como padriño do evento. Para Congalsa el fomento del deporte base pues es uno de nuestros pilares, ¿no?, de nuestra responsabilidad social. Nos parece fundamental inculcar en los niños, en los jóvenes, pues ese deporte con esos valores, ¿no?, aplicables luego a la vida. Y si ya encima va unido a un proyecto como este que aúna la solidaridad, pues ya nos parece una combinación perfecta. Doulle moitísimo valor a este tipo de actos, a este tipo de actividades que se fan nun concello de Ribeira que sempre está á vanguardia de todo o que sexa o deporte. Quero agradecer especialmente a Julio, que foi a persona que pensou en min como cara visible, como representante, xunto con Adrián Armental, sempre pensando en xente da casa, en xente de aquí para poñer a cara. Mais aló do carácter deportivo, destaca a vertente solidaria, posto que todos os fondos recadados van destinados á Fundación Aladina para apoiar a nenos con cancro e as súas familias. Este torneo non é só unha competición deportiva, é un xesto de xenerosidade e solidaridade cara á Fundación Aladina, unha organización dedicada a brindar apoio aos nenos e adolescentes pois con doenzas de cancro e ás súas familias.